Miya sangrong salo Ambasa Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjak Simbuksa kamio BJP, Tipra Motha tei IPFT rokni twidulmung hayakhe ba bongni luajimung bai kaisa naithothok khlaiwi Simbuksa khatio kaisa tongthothok khaphurmani tei khathunglaimani hamjaklaimani bisingtwi khlaiwi Tipra Motha, IPFT, BJP rok kwthalaiwi kaisa Simbuksa khati gwnangwi kaisa lahar himbotok panda songchajakkha. Oboni logi logi amtwi kheno lahar himbotok paimani logi logi amchaini hati hayakhe ba Simbuksa hatio kaisa chikonsa luku kuthumung panda hayakhe ba phainai salo Tipra Mothani adongrok tani bagwi BJP ni mario hayakhe ba BJP ni candidate Kirti Singh Debbarmano vote rinai omorokno twiwi kaisa kok pirmung hayakhe ba kok awaimung khlaijakkha. Amtwi kheno kok pirmung kok awaimung khlaimani pandao bodol bodol khe lukurokno hayakhe ba o kamini lukurokno nokhormani phaimani nukjakkha. Amtwi kheno belai kheno naithothok BJP tei IPFT Tipra Mothani bana twilaiwi lahar himbotok khlaimani bisingtwi khlaiwi belai kheno khatungjakmani eba khakchangmani mangpili nukjakkha amchaini lukurokni bisingo Tipra Motha, BJP, IPFT amtwi khe kwthalaiwi lahar himbotok khlaima bai. Amtwi khe tinini o pandao phai manjak phaibaikha amchainino hayakhe ba TTADC ni Kochusora Demsora achukthaini MDC Dhirendra Debbarma akonsongno twiwi Dhalai Zonal Committee ni Chairman hayakhe ba 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Premlal Molsom akonsongno twiwi 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni Secretary Joseph Debbarma akonsongno twiwi 47 Ambasa BJP Mondol Jonojati Morcha ni achukphang Rotish Debbarma akonsongno twiwi IT cell ni Bhim Singh Jamatia akonsongno twiwi 47 Ambasa BJP mondolni tangphang akonsong. Amtwi kheno BJP tei Tipra Motharok kwthalaiwi panda khlaimani bisingtwi belai kheno lukurokni khao khakchangmung phaikha. সেটা একটা 2024-এ একটা ঐতিহাসিক নির্বাচন হতে চলেছে। সেই জন্য আমরা এই ত্রিপুরা মানুষ, আমরা সবাই চাই অন্যান্য রাজ্যের মতো এই ত্রিপুরা রাজ্যটাকেও আমরা উন্নতি করার লক্ষ্যে আমরা সবাই একমিলিত হয়েছি। Norok saimano takhuk tai bukhuk song, tinini o bazar sobhani madhyomeno ang tini norokni thani ani kok kwcharmung tongnai. Chwng tini oro IPFT, BJP tai Tipra Motha omo kaisa oitihasik ba laibuma o Tripura o 2024 o omo record wngnai. Norokni thani ani kok kwcharmung tongnai takhuk tai bukhuk songno, tini bibhinno rajnitik dol Congress tai CPM chwng nukha, o ha Tripura o Congress prai 30 bochor naki rajotto khaikha. Aboni pore CPIM Bamfront o ha Tripura o 25 bochor tana borok sason khaikha. Borok dabi khaio nije nije tamo, amra gorib sorkar. Borok gorib sorkar, sara Tripura ni borok rokno gorib khlai klang thangkha. Aboni bagwi chwng socheton ma tongnai, chwng o Tripura hao tongnai, wansa Tiprasa jotono buini rajyo o jemon unnoti wngma haino chwngbo unnoti wngnani muchungo. Aboni bagwi chini Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarman tai chini Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi tai Griho Mantri Amit Shah tai Tripurani Professor Doctor Manik Saha, borom gwnang CM, borokni ideology milimani bisingtwino chwng tini oro Tipra Motha, BJP, IPFT pal khaiwi choba khlai mankha. Main uddesho wngmano takhuk tai bukhuk song, o chini ha Tripura o bishesh bhabe Bamfront CPIM 25 bochor rajotto khai phuru tamo tamo chwngno khaikha, abo tai koknani kok kwrwi. Norokno ang muito khainani muchungo takhuk tai bukhuk song. Bamfront Left Front amolo bishesh bhabe chini ha Tripura o wansa tai Tiprasano bibad khaiwi, khaknai khaiwi vote bank swnamnani abo borokni ideology. O swnammani bisingtwino borok 25 bosor tana o chini hao borok sason khaikha. Chwng tamo nukha, amchaio himjaknai lama kwrwi, twi nungnani bagwi twi kaham ma nungya, lama kaham twi ma himya, school kahamo ma poriya, sak hamya hwnkhe hospital o naijaknani bagwi hospital kaham maya, chini hani odhikar chini yago rijakya, bhasani odhikar rijakya, nini laibumani odhikar rijakya, orthoniti odhikar rijakya. Abai khaiwi Bharat sadhinota ni porebo 70-75 bosor chwngno gorib swnamkha. Jodi chwngno gorib swnamya hwnkhe borokni tolao tonglak, borokno misilo thanglak, abono ideology no twino borok tini tana 25 bosor o hao rajotto khaikha. Tini hakor bisingo lepape kogoi tini chini Tipra Motha tai BJP kathalai mano chajakyawi kwbangma chwngno kok silchakha takhuk tai bukhuk song. Borokno chwng sanani muchungo je CPM Jiten Chaudhary theke suru khaiwi, Radhacharan theke suru khaiwi kwbangma CPM netarok tamosa naki Tipra Motha tai BJP aswk din borok sutru wngmani tini bahai khaiwi Tripura Motha rok Poddo phul chinno vote rwnai hinwi chini Tiprasa rokno bibranto khai tongkha. Aboni bagwi o bazar sobhani bisingtwi sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. BJP no vote rimani chwng ma khnaya. BJP no vote rimani ma khnaya takhuk tai bukhuk song. BJP no vote rimani no chini yago hani odhikar kwrwi mannani bagwi chwng BJP no vote rinai. Chini bwsa bwtwi rok chakri mayani bagwi manrini bagwi chwng vote rinai. Chini ADC o direct fund rijakya tongmani no mannani bagwi chwng vote rinai. Chini lama hamya, kaham lama mannani bagwi chwng BJP no vote rinai. Kwbangma abohai chini accord ni bisingtwi no chwng tini BJP no vote rinai. Chwng BJP no vote rimani abo chwng makhna vote riya takhuk tai bukhuk song. Ang bagwi chwng sanai symbol abo important ya. Kwbangma ani Tipra Mothani jara warrior rok bo confuse. O abono confuse norok ta wngdi. Kok tamo ang Tipra Motha wngwi bahai khaino ang BJP no vote rinai hinmano rok. Abo norok totally norok symbol no ta nahardi. Ekmatro norok ma naharnai tamoni bagwi chini o Kriti Singh Debbarman royal family ni kaisa raj poribar ni o hani bwsa, son of the soil, abo chini Tiprasa rok kusung kusung thangnani bagwi o accord no tabuk 60% ongmani no 100% swnamnani bagwi chwng MP o ma rohornai takhuk tai bukhuk song. Chwng nukha o ha Tripura o BJP ni ideology bai Tipra Mothani ideology abo norokno sanani muchungo. Narendra Modi ji 2018 sal Tripura o Bamfront no mechenai phaimani bisingtwi no tini Modi ni je adorsho, Modi ni je guarantee, abo turuk turuk sara Bharat borsho ni borok rok saimani no chini Maharaj bo 14 lokho Tiprasa rok kwbangma confuse wng tongmani, norok bo proshno khai mano. Borok sao tamo Bamfront bai CPIM ek din Congress amolo CPM no Congress hotta khaikha, nok sokchajak kha, butharjak kha, abo norok ta pokdi. CPM amol phuro bo jara TUJS khainai, jara ancholik khainai, jara Congress khainai, borokno bo riphrik riphrik tanmani, kwthang kwthang hakoro phobwi tonmani CPM abo norok ta pokdi. Abo simi biya, tini Robi bai Liton, Bamfront amolo, Jirania block chomani o, Sal kwthang kwthang butharmani CPM, abono de norok vote rinai? Abo simi biya. Chini Sukuram Debbarma 2003 o SDM, 44 Raima Valley o tongmani, abono Bamfront CPM rok, aphuru Congress bai TUJS alliance tongmani, abono jur jobosti Bamfront prarthi no MLA snamnani bagwi horo domki rimani, abo mania wngwi je CPM cadre rok chini Sukuram Debbarma SDM no o CPM butharmani, abono de norok vote rinai? Ang bagwi norok ta pokdi, Tiprasa rok no ses khlai kwlangkha. Chini manthai ses khlaikha. Ekdigi sao wansa rokno Tiprasa rok reservation tonmani bagwi wansa rokni ki borokni manthai komikha hinwi wansa no ekdigi joli rikha. Chini Tiprasa digi phai tamosa Bangladesh ni hajar hajar wansa phaimani bagwi Tiprasa rokno manthai sekbaikha hinwi dui group no chwngno divide khaiwi 25 bosor tana borok CPM rajotwo khaikha takhuk tei bukhuk. Ang bagwi bujikha, borok tamosa sikok nobo, o nogo sikok phaidi hino, tai o nokphang nobo hino, tini nini nogo sikok phainai. Kintu o din kwrwi kha, tini Modi ni guarantee, sabka saath, sabka vikas, sabka biswas. A guarantee no chwng manani bagwi no chwng tiyar tongo takhuk tei bukhuk song. Modi phaimani pore nok nok cylinder bakjak kha, nok nogo twi rijak kha, pherangni sepsak rijak kha, abai kwbangma bosoro 6000 je PM Kisan madhyome rang mankha, aro kwchak, kuphur, kwkhrang hinyawi no Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin 1,30,000 khaiwi jotto motamuti ribaikha, abono sabka saath, sabka vikas, sabka biswas. আমরা পুনরায় যাতে না হয়, ত্রিপুরাতে যাতে আমরা পাহাড়ি বাঙালি সবাই একত্রিতভাবে ভাই ভাই কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে যাতে আমরা দীর্ঘদিন যাবৎ থাকতে পারি, এটাই লক্ষ্য। আর গরিব মানুষের কিভাবে ডেভেলপ করার চিন্তাধারা, আমাদের প্রধানমন্ত্রী, দেবতুল্য প্রধানমন্ত্রী দিনে রাতে চিন্তা করে কিভাবে সাধারণ মানুষকে আমরা ফেসিলিটি দিতে পারবো, কিভাবে কোন প্রজেক্ট দ্বারা, কি স্কিম দ্বারা মানুষের অ্যাকাউন্টে টাকা পৌঁছে দেওয়া, বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা দেওয়া, এই চিন্তাধারা রাখে। আর সিপিএমেরা কিভাবে নিজে পেট ভরা, গোষ্ঠী কেমনে ভরা, বড় করে দেওয়া, তেলের মাথায় তেল, এই চিন্তাধারা তারা। এটা আপনারা বিগত 25 বছরে, 30 বছর, 25 বছর, 35 বছর আপনারা অনুভব করেছেন। তো যার কারণে একটাই অনুরোধ, আপনারা কোনো কিছু দিক দিকে মনে না নিয়ে, নাক, কান, চোখ খোলা রেখে একটাই লক্ষ্য রাখবেন, সিপিএম এর দুষ্কৃতী কর্মীরা যাতে আপনাদের কান যাতে না ভরতে পারে। Ang abono koina muchungnai, takhuk tei bukhuk songno. CPM ni jara tongnai rok tabuk, injak bai khana phai khe, ma koyekta poribar tongo. Borok nijini bohok pungna sara kuno siya, bongni kok jate khunju bisi ta kantho. Chini MDC sir sai thangkha, surjo jodi sal tomung yang kamo, dokhino kamo borok ahino. মানে চীনে কানে লইয়া গেছে, কান আর দইরা দেখছে না, কান আছে কি না নাই। তো এই চিন্তাধারা মন থেকে ফালাইতে হইব। এবং আমরা 18-তে কিন্তু তারা আমরা নদীতে বিসর্জন দিছি, তারপরেও তারা কয়, "লজ্জা নাই মুখ, আমরা আইতাছি, আইতাছি, আইতাছি।" আমরা কই না গ্রামীণ ভাষায়, "চিরা খাদার ঘুমাইয়া রানীর স্বপ্ন দেখে।" সম্ভব হইতো না কোনোদিন। এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ সচেতন, বোকা নয়। এখন অনলাইনে যুগ, মিথ্যা কথা বলে রাজনীতি করা যাবে না। Agi nai kori kha tabuk, thokai kok saite rajniti khai maliya. Koti koti taka Tiprasa rokni ba wansa rokni rangno chawi building tisabaikha, party office tin tala, panch tala khaibaikha. Ei niti adorsho ni bagwi no borok apni song jotono bujiwi bisorjon rikha. Ebong agami dino je 26 tarikh o je vote, ei vote sudu vote simiya, vote thango phaio, prottek bosor tongnai, proti ontor 5 bosor ontor ontor. Ei vote kintu chini sadharon borokni bachinani vote, ei vote desher rokkharthe vote, ei Lok Sabha desh rokkharthe, rajyo rokkharthe, আমাদের মানুষের গণতান্ত্রিক পাওয়া চাওয়া, পাওয়ার অধিকার এই ভোট। যার কারণে সবাই সচেতন থেকে কোনো অন্যদিকে নাক কান চোখ খোলা রেখে আমাদের একটাই উদ্দেশ্য, এই 2024-এ প্রধানমন্ত্রীকে আমরা তৃতীয়বারের মতন প্রধানমন্ত্রী আসনে বসাতে হবে। সেই দেবতুল্য মানুষ, জাতিগত কোনো গরিব ধনী ভেদাভেদ করে না। Ahai prodhanmontri no chwng achuk rina nangnai toisa. Chini borokni bagwi sara borok kuno wansukya. Dai dabi jotogula rinai ekmatro Pradhan Mantri Narendra Modi. Bo sara kebo rimaya. Karon chwngno tei bara baki je tongnai rok thokai chana sara chini borok rokno kuno tei kuno lama kwrwi bongni. Ani sakang je kok sai thanai sai klangkha, khub kaham kok sai klangkha. 25 bosor abo Congress amolni simi thokai tabuk sak kono thokai tok tongo. Jara tabuk bo thokai jak tongnai rok, tabuk jara CPM khai tongnai rok chini borok rok. Bongni bagwi ang teisa sana muchungo. Tabuk bo borok bo tamono mana sawi yakhonai borok ni CPM khai. Nomination dakhil dima CPM ni odino borok jodi 100 ni bisingo jodi hisab khai phaikhai 40% Tiprasa tabuk bo Reang hindi, Noatia hindi, Molsom hindi, Debbarma hindi, Mog hindi, Chakma hindi, odino 40% Tiprasa. Tamna sai tongkho tabuk bo. Tamono manna bagwi tongkho. Khogendro Reang no jaga MP salamari bo tam tunai. Tamo tunai sanoi tin thani bini konara nangno. Kendro BJP, Tripura o BJP. Ar Tripura ta shoktisali party. Unnayonni party Tripura o. Chwng chini Modi ji no yak sokto khainangnai. Modi জির হাত শক্ত করতে হবে। কার জন্য? আমাদের জন্য। মোদিজির জন্য নয়। মোদিজির কিচ্ছু চায় না। প্রধানমন্ত্রী নিজের জন্য কিচ্ছু করে না, কিচ্ছু চায়ও না। হাত শক্ত করতে হইব নিজের জন্য, আমাদের জন্য, সাধারণ আপামর জনগণের জন্য। যার কারণে আগামী 2024-এ আমরা জানি আমরা বিপুল ভোটে আমরা জিতবো। আগামী এপ্রিল মাসে 4 তারিখ রং খেলার জন্য আপনারা রেডি থাকবেন, রং খেলার জন্য রেডি থাকবেন। কেউ আটকাতে পারবে না, কেউ আটকাতে পারবে না। আমরা একটাই কন্টেস্ট, প্রেমদাও বলে গেছেন, আমাদের এমডি স্যারও বলে গেছেন যে সারা ভারতবর্ষের এমপি লিস্টের মধ্যে সবচেয়ে হাইয়েস্ট নাম্বার যাতে আমাদের এমপি হয়, মহারানী কৃতি দেবী দেববর্মা। কেন, কেন মার্জিন বড় চাই আমরা? কেন নাম্বার বড় চাই? কারণ আমাদের লাভের জন্য, মহারানীর জন্য নয়। মহারানী টাকা পয়সার অভাব নাই, তাইনে টাকা পয়সা লাগে না। তাইনে যে নিজে ত্যাগ স্বীকার করে, রাজ্য ত্যাগ স্বীকার করে আমাদের জন্য যে লড়াই করছে, কার জন্য? আমাদের জন্য। নিজের কিচ্ছু লাগে না। রাজবংশী, নিজে রাজবংশী কন্যা, রাজকুমারী, এবং যেখানে ওনার বিবাহ হয়েছে সেখানে মহারানী। তো তাইনের কিছু দরকার নাই, কিন্তু আমাদের গরিব মানুষের জন্য, দেশের জন্য, রাজ্যের জন্য লড়াই করছেন, তো আমরা হাত বাড়িয়ে দেব না? কেন দেব না আমরা? Tamo chwng bono yak phorok ya tongnai, yak sokto khaina nangnai. Modi jini yak sokto khaina nangnai. Karon joton sare margin jodi kwbang khai rikha hwnkhe chance tongo. Chwng nainai Tripura ni bisingo chini Maharani Kriti Devi Singh no chwng ekjon minister da khai di mano. Karon khoroksa MP ebong khoroksa minister tofat tongo. সংক্ষিপ্ত আকারে আমি কিভাবে আপনাদের সাথে কথা বলতে পারি চেষ্টা করছি। আজকে আগামী 2024 আগামী লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আজকে আমরা আমাদের এই সিম্বুকসাক বাজার প্রাঙ্গণে ছোট্ট একটি আমরা বাজার সভা আয়োজন করেছি। সেই লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আজকে এটাই আমি আপনাদেরকে বার্তা দিতে চাই। আমরা জানি এই ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় 70-75 বছর অতিক্রম করেছে যে আমরা বিভিন্ন পার্টি করেছি। যেহেতু আমাদের এই দেশ ভারতবর্ষ একটা দেশ, আমাদের পাশ্চাত্য দেশ, গণতান্ত্রিক একটা দেশ, সবাই নিজের ব্যক্তিগত স্বাধীনতার জন্য আন্দোলন গড়ে তুলতে পারে এবং নিজের ব্যক্তিগত মৌলিক অধিকারের জন্য আমরা কথা বলতে পারি। যার ফলে আমরা দেখেছি এই রাজ্যের কোনো একটা সময়, সেটা নাকি 1967 ইংরেজি, তখন এ রাজ্যে একটা আঞ্চলিক পার্টি তৈরি হয়েছিল। সেই পার্টিকে আপনারা নিশ্চয়ই মনে আছেন, টিইউজেএস। সেই টিইউজেএস একটা সংগঠন, ছোট্ট একটা সংগঠন দ্বারা এক সময় আন্দোলন গড়ে তুলে হয়েছিল। এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমাদেরকে, প্রত্যেকটা আমাদের তিপ্রাসা জনজাতিদেরকে রক্ষা করার জন্য six schedule implement করে আমাদেরকে রক্ষা করা হোক। একটানা 17 বছর, 15 থেকে 17 বছর আন্দোলন করে শত শত মানুষের আত্মবলিদানের অবদানে আজকে আমরা এই যে এডিসি আমরা পেয়েছি, লাভ করেছি, সেটা হলো 1985। কিন্তু 1985 সনে যখন আমরা এই রাজ্যে সিক্সথ শিডিউল বা এডিসি আমরা উপভোগ করতে পেরেছি, আমরা দেখেছিলাম এই রাজ্যের মানুষ, প্রত্যেক মানুষের কাছে একটা আশা ছিল, হ্যাঁ, সত্যি পিছিয়ে থাকা আমাদের ট্রাইবেল অংশের মানুষ কিছু না কিছু একটা হবে আমাদের জন্য, এবং আমরা দুনিয়ার ন্যায়, অন্যান্য সমাজের ন্যায় আমরাও এগিয়ে যেতে পারবো বলে আমাদের আশা ছিল। কিন্তু দুর্ভাগ্যবশত কারণে এই রাজ্যের সরকার কোনো এক সময় এক নাগাড়ে 25টা বছর রাজ্য শাসন করেছিলেন, কোনো এক সময় জোট সরকার ভাবে আমাদের এই রাজ্যকে পরিচালনা করেছিলেন। বন্ধুগণ, আমাদের এত দুর্ভাগ্য, আজকে আমাদের সিক্সথ শিডিউলের প্রভিশনে যা লিপিবদ্ধ আছে, লেখা আছে, সেটাকে যদি আজকে বাস্তবায়ন করা হতো, আমরা আজকে তিপ্রাসারা, এই রাজ্যের তিপ্রাসা জনজাতিরা কোনোদিন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড বা আমরা রাজ্য আলাদা চাওয়ার কোনো প্রশ্নই উঠে না। তো এটাই পরিষ্কার, এই রাজ্যের তিপ্রাসাদেরকে আলাদা রাজ্য দাবি করার বাধ্যতা কে করিয়েছিলেন? আপনারা নিশ্চয় জানেন, ভাই বোন এবং মা বোনেরা, যখন এই সিক্সথ শিডিউলের জন্য আমরা আন্দোলন করে তুলেছিলাম, বিভিন্ন চক্রান্ত করে একটা স্লোগান ধরে তুলেছিলেন যে আমরা কোনোদিন এডিসি হতে দেব না। তবুও এই আন্দোলনকে রুখতে না পেরে 1980-তে মান্দাইতে জাতি দাঙ্গা একটা সৃষ্টি করেছিলেন। কোন সরকার? রাজ্যে এক নাগাড়ে 25টা বছর যে সরকার চালিয়ে গিয়েছিল, সেই সিপিআইএম একটা সরকার, একটা অপদার্থ সরকার। সেই দুঃখে দীর্ঘদিন ধরে আমরা ট্রাইবেলরা আবার নতুনভাবে আমরা আলাদা রাজ্যের জন্য দাবি করেছি। তাতে আমাদের দোষ কোথায়? তাতে আমাদের ট্রাইবেলদের দোষ কোথায়? কিন্তু এখন কথা হচ্ছে, tabuk kok wngkha bole, সেই সিপিআইএম আজকে সোশ্যাল মিডিয়ার মধ্যে বিভিন্ন খবরের কাগজে আমরা দেখতে পাই, আজকে বলছে এই প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য নাকি নিজেকে বিক্রি করেছে এবং এই তিপ্রাসাদেরকে কোটি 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 টাকায় বিক্রি করেছে দেশের বিজেপির কাছে। এই টিপ্রাল্যান্ডকে বিক্রি করে দিয়েছে। আজকে বিভিন্ন ভাবে বিভিন্ন ভাষায় আমাদেরকে বিদ্রুপ করে থাকে। Omoni logi logi sanja jorao khe haino hai Tipra Motha BJP IPFT ni luajimung bai Khulai hati kaisa chikonsa kuthumung panda khlaijak kha Tipra Motha BJP IPFT rokni songchamung bai. O panda o bo phai manjak phaikha Tipra Mothani 47 Ambassa Block Committee ni achukphang Premlal Molsom, Kusarai Reang tei Surojit Mok akon songno twiwi BJP bodolni Gopal Sutrodol, Mridul Dotto akon songno twiwi Potiram Tipra, Bidyut Debbarma akon song. আমরা অন্য রাজ্যের মতো আমরা বসবাস করতে চাই। আমরা উন্নয়নকে সামনে রেখে এই সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাসকে বিশ্বাস রেখে আমাদের শ্রী শ্রী মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেব বর্মন এবং আমাদের ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি থেকে শুরু করে অমিত শাহ থেকে শুরু করে ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা থেকে শুরু করে এই এক আইডিওলজিকে সামনে রেখে আমরা আজকে এই ত্রিপুরা মথা আইপিএফটি এবং বিজেপি পথসভা সামিল করতে পারছি। এখানে আমি একটু বলতে চাই বন্ধুগণ, বিশেষভাবে যে সিপিআইএম এবং কংগ্রেস আমাদের বিশেষভাবে তিপ্রাসাদেরকে আরো divide and rule policy করে কিভাবে তিপ্রা মথা বিজেপি চিহ্নে ভোট দিবে বলে গ্রামে গঞ্জে গুঞ্জন ছড়াচ্ছেন বন্ধুগণ, তাদেরকেও আমরা প্রশ্ন করতে হবে যে বাম এবং কংগ্রেস তারা এত বছর, সবাই আপনারা অবগত আছে, দীর্ঘ বছর কংগ্রেস শাসন করছে এই ত্রিপুরা রাজ্যে এবং সিপিএম করছে ত্রিপুরা রাজ্যে, তারা কিভাবে এখন এই পূর্ব আসনে মাননীয় যে প্রার্থী সিপিএম থেকে, তাদেরকে কিভাবে কংগ্রেস ভোট দিবে, সেটাও আমরা প্রশ্ন করতে পারি বন্ধুগণ। আমি এখানে আমি বিশেষভাবে বলতে চাই, যারা আমাদের জনজাতি আছেন, আমাদের সজাগ থাকতে হবে, কান খাড়া রাখতে হবে, চোখ ভালো করে দেখতে হবে। কারণ এই বামফ্রন্ট সরকার, এই বামফ্রন্টের যারা নেতৃত্বে, তারা আবার একটা নতুন আওয়াজ করে আবার তারা আমাদের বাঙালি এবং তিপ্রাসাদেরকে বিভাগ করার চেষ্টা করেছেন। সুতরাং আমরা জানি এবং আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন জানেন, 25 বছর বামফ্রন্ট সরকার আমলে বিভিন্ন বিশেষভাবে আমাদের জনজাতিরা লাঞ্ছিত বঞ্চিত হয়েছেন। ভালো পানীয় জল ব্যবস্থা নেই, চলার মতন রাস্তা নেই, শিক্ষার অধিকার নেই, আমাদের ভূমির অধিকার নেই, ভাষার অধিকার নেই। সেটাকে আমরা মোদিজিকে আবারও তৃতীয় প্রধানমন্ত্রী করে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের সকল মানুষ বাঙালি পাহাড়ি যাতে মিলেমিশে এবং উন্নয়নের দিকে আমরা যাতে এগিয়ে যেতে পারি, সেই লক্ষ্যে আমরা এই পূর্ব আসনের প্রার্থী যে রয়্যাল ফ্যামিলির এবং এই রাজ পরিবারের রাজ কন্যা আমাদের কৃতি দেবী দেববর্মাকে পদ্ম ফুল চিহ্নে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন বলে আশ্বাস রেখে।